Respected Sir Ron, Bible Sir, Rinku ma'am, aro dusra khan tu moi naam tu iman najane, sorry. Hillary ma'am, Barbie ma'am, Gujaran sir, apni khan sob ke khushi janai ase. Moi aji yate khara kura tu Best Way Power pura moi yate khara ase aji. To moi Best Way di career achievement tu kiman period di paise, moi etu olop apni khan ke kobo. Moi etu Sir Hima pura lockdown time te ami ke etu Best Way future laga tu ami ke koi thakise. Hoile bi moi etu networking tu bishi interest ase. Mokokchung di networking kiman ahibo ami join nokura ekta bi nai. Hoile bi moi ekta ke bi success kura nai. Tu tai koi thakise moi networking laga ami ke nokobi kile moi fed up hoise. Ena koi thakise. To tai koise, "Une, etu alag ase, apuni kuribo paribo. Etu pura apuni khali moi ke apuni laga documents hi dibi," koise. To moi nidibo, etu laga networking te ami laga naam nahibo koise. To tai koise, "Etu alag ase, system alag ase," koise. Iman tai request hoa pura moi last year March mohina te ami laga documents nohoi kena moi laga lora laga etu documents tu di dise. Aro tai koise, aro mangi ase, moi dia nai. To asti asti moi etu March mohina te moi suru hoise. First time te ami etia khari achieve hoi kena yate khara thakile bi ami bi first time te dinner seat paise March mohina te. Aro March te dinner seat paise, April te scooty paise, May te bi scooty paise, Paris aro Dubai na laptop aro 6 months te toh ami khari te achieve hoise. To ami achieve kuribo, moi aji yate khara kura toh moi life te enika te moi platform toh pa nai. Aji etu platform pa toh Best Way Power pura moi etu platform toh paise. Etu moi ekla pura kura nohoi. First tu ami mota bacha khan pura ami ke bishi support kurise, aro tate team khan thaka pura ami aji etu level tu paise. Ami ekla pura pua nohoi. Etu moi team khan laga tu, hoi, team tu dangor ase, sob ase, hoile bi sob team te ekta ekta leader ase. Etu khan ahi thakile moi bishi khushi pai ase. Moi etu aji gari pa tu tai khan pura ami ke pai dise. To moi ekbar naam matibo, tai khan nijor laga seat pura ekbar khara kuribole moi request kuri ase. Imula ma'am, M Narula, Mayang Naru, Akumla ma'am, Wadilamla, tai khan pura ami etu gari tu pai dise. Etu pura moi aji yate khara thaki, aji moi etia gari tu pai kena khara kuri ase. Hoile bi next time tu tai khan laga turn ase. Thank you.